Tuni nisim 7 Lhajing kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima Vahsi Lhouvum. N Biren audio tape viral chungchanga tunin Supreme Court na hearing achelha tan ahi. Hiche audio tape hi semthu atam lheh jeh in identify kibol jou pon, abang banga modify ijat ham akibol le adih chet ahipoi tin National Forensic Science University, NFSU in Supreme Court koma aphongdoh in ahi. Go Fight Rocket in Kuki Human Rights in ahin thot petition chu dispose abol din aput tan ahi. Territorial Army, TA, adi kum 18 na pat 40 years ho din training jing le kipan ding ahitai. Na degree ahiloule na educational qualification dungjuiya job placement na kipe ding ahi e. Chule Agniveer a ding jong training bolsa hihen athah jao nu numei hile pasal hile jinga pat class le training kipan ding ahitai. December a pat January ho a recruitment hung um ding ahitai. Jing 8 AM a pat 11 AM le kireport ding ahitai. Thuchen hetbe nom ho din Pu ND Samte contact bol ute, 9436877077. Manipur hi hung nom cheh cheh ding ahi. Ahung lhung ding nisim 8 August a CM pan Makhana IDP ho vil ding ati chu JTC hon CM Khemchand boycott bol ta. Kuki COs ho le KNF ho toh Kangpokpi a meeting nei dinga che kigo CM pa chun Makhana IDP ho avil thei lou ding ahi tin Joint Tribal Council hon CM pa boycott bol ta. Huinun dan hi Kuki le Meitei hung pangkhom kit din akilang tan ahi. Assam Cachar a Mizo numei chapang kum lhinglou mi ni suhsetna um. Cachar a Mizoram chapang kisuhset chungchang India Today NE in 6 August 2026 nga aphon dan in Cachar Assam a mi thum amat hitan, chapang teni suhminset go a court area a alim u phone camera akapdoh go. Cachari nupi khat jong police in aman uvin chapang suse kimante chu POCSO Act kidnapping charge bulkhum ahi thu ja ahi. Pi Kimneo Haokip Hangsing MLA Saikul in Saikul Bazar lampi semphatna din Bazar Committee ho ngehna asanpeh in sum le pai alut ding jouse ahin pohdoh jeh in Saikul Bazar Committee in achunga mipi hetsah toh gomin kipa thu ahin kiphongin ahi. Pathen in athilpha bolna chunga phatthei boh jing tahen. Thailand gamsunga school muna kikaptona um jeh in teachers jaona in mi ni in thina toh, chule mi 15 kitongkha e ti thulhut kimu in ahi. Kapu kapa teuvin ahin ventoupeh gam hi imacha agel louva India in Myanmar toh kilheh a kikhel ding tia asei hi kinom thei lou hel ding ahi. AMSU in thi ding kichulva kiphinna nei dinga kiumsa ahitai, mipite jong mitthah tah le piltah in um uvin tin AMSU chun aphongdoh e. Hichan chu ahi tunlhah a thusoh ngaiju, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.